Santísimo Cristo de la Buena Muerte, advocación que veíamos hace unos instantes solamente en Roquetas de Mar y que ahora preside la Plaza de la Campana sevillana. Y además uno de los cristos más esperados, este Martes Santo se dice que es la tarde de los crucificados, porque es una joya artística, es de Juan de Mesa, además es un Cristo solemne, esta hermandad de los estudiantes, porque viene sin música, y la única música podemos decir que la acompaña es el silencio, la solemnidad, porque antes decíamos que la campana hoy era alegría y bullicio, pero ahora mismo todo el mundo se va colocando en pie. Y es increíble cómo hasta los niños, hasta los pequeñitos que están por aquí, guardan ese silencio y ese respeto. Esta hermandad de los estudiantes, como es lógico, pues fue fundada por unos profesores en una antigua capilla, en la Anunciación, y hoy está, bueno, para los sevillanos le llamamos así, la antigua tabacalera. Y de allí viene, pues partió a las 4:30 y hoy lo tenemos ya en campana. En este principio de la carrera oficial. Y te tengo que comentar también, porque es muy curioso, Fernando, que esta solemnidad, este negro de la hermandad, contrasta que delante de los pasos lleva muchísimos monaguillos. Se calcula que más de un centenar, y esa es la alegría de los niños. Y muchos, aunque el recorrido es cortito, cuando llegan a campana, como están aquí las madres, pues ya lo sacan mucho de la procesión y se quedan aquí, como yo estoy acompañada ahora mismo de alguno de ellos, pues tomando el bocadillo y ya descansando. Ha venido a saludarnos Marta, podemos decir una monaguillo que sigue Andalucía Directo y nos ha dado una estampita que luego te llevaré. Estupendo. Porque también pues ya vamos formando parte de la familia y, como digo, pues esa nota de color, esos monaguillos dentro pues de una hermandad seria y solemne como esta hermandad de los estudiantes. Cristo de la Buena Muerte sobre ese espectacular lecho, cuando no monte de lirios morados. Esta talla magnífica de Juan de Mesa y Velasco de 1620, que ocupa con sentido